Gert Lyberth oqaluttuaralugu aaffarmi misigisaq. 1960-it ingerlaneranni aasat ilaanni Maniitsup timaani isortup qinnguatigut aavariarpugut nukara Moortat Ningaaralu Aqqalumik pisagarput, ungaluummi allassimavoq Ativia Josef Bech ilagalugit. Pujortuleerannguatsinnik aallarpugut aggustip qulingata missaani umiaaraq Kuukkut majuutassarput kalillugu. Tassami Umiiviup kuussuatigut majorniarpugut tuttut tikilertorniassagatsigit. Qinnguanut Umiivimmut pigatta aqaguani ullaarorluta umiaaraq maqillugu usilersorfeertugaannut majuupparput. Tassanngaanniillu Kuukkut majorluta Qaqqatsiaap kuuata akuatigut tulariarluta tappikunga tasersuata tungaanut majuariarluta tatsip saqqaata qulaatigut tininnerusaap saqqaatigut qaqigaluaratta nukatugaq kalerrisimasoq qimaasillugu annaavarput. Sunaaffami qallunaaninngaasiit siuleqarsimalluta tamaani aaffarmi aallaasiminnik ooqattaasarsimasunik. Kingorna paasivarput taamaaliortoqarsimasoq sooruna soqanngeqili. Ningaarput tininnerusaap qaavata tungaanut alakkartereqqikkaluarumasoq uagut nukaralu ammut saaginnarpugut Qaqqatsiaap tasiata saqqaanut tupeerarput. Qimaannaratsigu taquarsoriartuutigaluta nappariartorlutigu. Alakkarterigaluariarluni erniinnaq aterfigiumammatigut utaqqiisaa. Qupperneq 120. Tupereerluta tiilioriarluta tiitoreeratta uniinnarpugut utaqqillugu erniinnarmi takunngikkuni uterfigiumammatigut. Aarimmi sivitsulersoq tappikannga qulitsinnit igerpallappoq sunaaffa tuttuarannguaq pisarisimallugu ammaannarsimallugu aqqukkaa. Tikeriarmatigut pisaa aattoriarlugu sakianngui uunnialerpagut neqqarinninnguanik ilallugit. Aamma tassa taratsunik nassarniarluta puigorsimalluta. Aallernerlu ungasigalugu umiaararput kuussuup sinaaniimmat imaannaq angusinnaannginnatsigu. Ajornaqimmat qajua qajuiagassanik suppaleriarlugu sioraasalerlugu igaqaagut. Taamak ajoraluanngilaq. Nerereeratta isumaqatigiippugut atiinnarniarluta qanittorput tuttoqarunanngimmat Qaqqatsiaap akiagut majuaannarniarluta. Kuup sinaanut pigatta akunnagilerlugu tamaani unnuiniaannalerpugut. Tulakkatta nassaarigikka Eqalunnut qassutikut, assut alittornikut aammami aasimagamik, asuliinnaq iluarsaataasapajoriarlugit qummut aallannginnitsinni nivinngarakkit ilakka tupertornerini. Alakkarlugit sussimassanngitsullu aarimmi taamak ilimaginagit pisaqaalussimasut pisaat piiarlugit periallarakkit 20 sinnerlugit eqalussimallunga. Ilaat angilaariarlutik pikeriarlualaariarlutik alittuullutik katattaramik. Igaassatsinnik uulleriarlunga iga ulikkaarmat sinneri qiluagassiaralugit tisariarlugit orpikkanut nivinngarpakka. Qupperneq 120. Nerereerluta unnuttoq oqalungusiuterujoorluta Taarsisalereernikuummammi qaammassuaq nuisimalluni qatsunganersuaq immaqa maani unnuap qeqqanut aallarnerani ningaarput quiartorniarluni anillakkami niaqqi anillatsiinnarlugu ikuallattut kalerrisaarutaattut nipinilluni nillialeqaaq. Tassalu illartorsuanngortoq malillugu anilluta periallaripput akitsinni tupeq ikuallalluni taavaana nungussimalluni qamilersoq. Iluaniissimagaluit inuit tallimat missaanniittut sunaaffa siniffik puuminniit aneriarneq ajulerlutik assakaallutik ikumasoq nigorteraat. Tikittunik sianigisaqannginnatta assut uissuummilluta periaratta paasilerpagut sunaaffa qallunaat ullumiummat tuttunik kalerrisaarisorisimasagut tupermut eqqisseruttortugut tikissimasut arajutsisimallutigik. Aatsaat sianigilerigut taavaana tupiat ikumalluni nunguttoq. Taamaammallu ajunngitsut paaseriaratsigit illarpugut. Aqaguani Kuussuup illuanut ikaarluta qummut tasersuit quleriiaat tungaannut pisuinnarluta umiaararput qimaannarlugu majuarpugut. Pinerlukuussappat asuli umiaararput majuutiinnaqinagatsigu alakkartereqqaarniaratta. Pisaqassagaluaruttami pisagut perusassat ilaqassappata umiaaraq tatsimut qaninnermut maqilaaginnariarlugu tassanngaanniit tatsit qulliit kuui maqiffikeqimmata. Taamalu peqarpat pisaqarluarluni aallissagaanni pisariinnerussalluni asuli majuussaqattaarnermiit. Taseq alleq tikikkatsigu tatsip saqqaatigut qaqqap qaavanut majuarpugut. Qaqigatsigu tamarmi aallarfiummat pissanganerup ataani kimmut aavarluta aallarpugut. Qupperneq 122. Kisianni takunngilerpugut tumisisaraluarluta nutaaviunngitsunik. Iikasingaasiit tumisiatta isulinnerini pisaqarfikoq. Qatigakut uppataat taliilu piiginnakkat. Tasamunga ingerlagaluarluta tamarmi pinerlukuummat kiisa ningaarput nikallorluni uterniinnalerpoq, ilimagisanigooq alakkartiitigalugit iluarisaanik peqquinnarpara. Uanga tatsit tamaasa ungaqqullugit kaajallatseqqaarniarpunga qaqiffitta tungaanut tikikkiartuinnarumaaratta. Aammami taqqanna sannguigiligarput saanikutuup tungaa ilimageqigakku siornatigummi qulinik pisaqarfigereernikuugakku. Kimmut ingerlaqqeriarluta nukara kisiat aappiullugu ningaatta qimareeraatigut saanikutuup nuuata tungaanut sanguumivugut. Aarimmi ingerlangaatsiaannarluta nuna seqummakorsuaq tikipparput. Periaqaarput kujammut saanikutuup tungaanut tuttut aqqusinersuat silissusia. Nuna massukaalluni sammivik ataaseq siunnerfigalugu kujammukaasimasut aqqutigisimasaat atuaannarlugu kuukkut ikaarsimariarmata maliinnarlugit saanikutuup nuuanut ikaarpugut. Saanikutuup qaavata tungaanut ujaraanerusoq tikeriarmassuk tumaarussivagut, tassalu suli takunata mannalu ilimanaq. Taamaallutamiaasiit pisaqarfikut siumortalerpagut qatigakut, niaqukut amikullu. Takunissarput ilimanarunnaarmat isumaqatigiilluta kangimut sanguniinnalerpugut, tamaana saanikutuup tasersuata alannguatigut tikiiartuutaa ilummut misilikkaluarniarlugu. Ingerlagatta pisaqarfikkut naammattoortaraluarlugit qatigakkut ilaat quperluaraneereersimasut kiisami tasersuaq isigisarput kangimut isulipparput. Qupperneq 123. Qaqqivittaana tungaanut ingerlaniarutta kangimut avannamukanneq aqqutaa ajussanngippat ingerlavissarigipput. Tatsit quleriit pingasut inissisimanerat najoqqutarissagaanni taamaammat Narsartaq qummut majumasoq qummut isua qoorortannguusoq atuaannartussaagaluarlugu napiinnarlugu ataatungaatigut ikaalerparput. Saqqaat tungaani Quassugartap alannguata tungaatigut aqqutissaqarnersoq takoqqaarusulerlugu. Sunaaffa Quassugartap alanngua innakuluinnaasoq aqqutissaqarani. Ammut tasersuup tungaanut Narsartaq sivinganeruleraluarluni tatsip qanittuatigut maninnersaqaleqqippoq. Qummut killinga isigisinnaanngisatsinni tarrisimammammi ingerlavigisatsinniit. Kisianni takanunga neruttoriartortoq takusinnaavarput. Taamaannera pisuulluni sunaaffa Quassugartap ornitatta alanngua innakuluinnaasoq arajutsivarput. Taakungalu 40 meterit missai Quassugartap tungaanut ikaarsaarfigiinnarpagut. Aqqutaani ingerlavissarput innarlussagaluarpat qoorortaq aqqutissarput qulitsinniittoq qaninnerummat. Sunaaffalumi tappinnga kangimut aqqutigiinnarutsigu ungataatungaa orninniakkatsinnut aqqutigilluinnartoq. Taamaattoq Narsartaq taanna akimut avannamut ikaalerparput, seqinnarissuaq alianaak. Avatitsinni kititsinni tasersuaq anorsaannguarluni seqinermut qillarumisaartuinnaq. Suna isumakuluut. Narsartaq aqquterput ivigaarilluni aammut tatsip tungaanut. Tappikungalu qoorunguup tungaanut qorsooqqilluinnarluni. Asulu ujaqqanik nuisasuisaqaluni manimajaaginnaq Quassugartap tungaanut ikaarparput. Taakunga aqquterput qiteqqutilerlutigu siutikka tassanngaannaq ittuallapput qataalluinnartumillu aviusilerlunga. Soqutiginngilara ilami taamaalisarama. Qupperneq 124. Unali suleriallartoruna nutsakka qummut tikkortuusilerput, tassalu alukka nunamut nipeqqaaluttutut ilerlutik ersinermillu misigisaqarnanga. Nukara inuusuttuarannguaq kingumut qiviaraluarpara. Sumik isumaqarani kinguninnguanni malerusaarpaanga sumik isumaqarunanngivilluni. Qiviaraluaranniluunniit malugigunanngimmanga imalu pinnagu siumut ingerlaannarpunga sunalu pillugu arriillininnik ilisimatinnagu. Naak pissusera taamaalimmat eqqumiigigaluaqalugu uninnaveersaarlunga ingerlaannarpunga aviusinera sakkortusigaluttuinnaraluartoq. Aammalu alukka kivissaajunnaaraluttuinnartutut ilisut ersinermillu misigisaqarnanga. Immaqami aappara uattulli sumik isumaqarsimannginnami maluginngilaa maasaqartutut ingerlasunga. Maluginianngikkuningami malugisinnaannginnaminga naak kinguninni malikkaluarlunga. Uniinnangajattalerlunga niunga talerpilleq soorlu marrarmit amusaq oqiluallak. Kiisalu niunga saamerleq siumut alloriarninni taamatorluinnaq. Tassalu siutikka nipangertut nutsakkalu tuppallallarlutik. Aappannut malugitinnaveersaarlunga uneriarlunga eqqarput qineraluarakku aqquterpullu kingumut saariarlunga misissorlugu taama tamarmi ivigariinnannguuvoq. Aapparalu imak oqarfiginagu quassugartap tungaanut ingerlanerput nangiinnarpara. Quassugartap qaavanut qaqigatta paasivarput alanngua tungaa tamarmi innapajuginnaasoq. Aqqutissaqanngitsoq paaseriaratsigu majualaariarluta unippugut kissinik kaasarfimmiutsinnik tamulunniarluta. Qupperneq 125. Ujarak Angajaaq marluulluta ingiffigaarput kissitulerlutalu sukkunik illuperaarlugit. Ilami aamma aallarattali tamussersimannginnatta. Tassani mamarsaqaluta nerivugut tuttuusinnaasumik qiniitigaluta. Eqqartoriikkama Narsartap aqqutigisatta qulaata alanngua tungaa qaqqaavoq arriitsumik ammut kuimaartumik, kisianni sualunngitsumik sivingalluni. Qaqqaata qaava eqqaassanngikkaanni tarrilertorfissaqarani. Aammami qaqqaa portujaarami kisianni sivingarna naggorikkami paarnaqutaanerusunik ujaraasaqaaq. Ungasinngitsunnguugamilu tamarmi ersippoq, qummut akimut qiviarama aqqutitta nalerluinnaani takulerpara ukalinnguaq ujarattannguup saniani nunamut ingilluni napparisseruloorluni tungitsinnut isigingaarami. Uparuariarlugu tuttumik allamilluunniit susaarutta ajormat ungasinngimmallu aallaagukku akimut ikaalaaginnarluni majuarfigiinnariaammat nukkama qoorortuaraa arfinilinnik immersartoq tigoriarlugu issuppara. Taamak tuffeqanngilanga, isumaqarpunga aallaallugu. Kisianni orlunngilaq qimaariaraniluunniit. Ingerlatiinnarlugu immeqqikkakku issuteqqippara. Ilulialu oqaatigereekkannut ujarattannguamut pujuallappoq. Kisianni ukalinnguaq taanna ileqqumisut nikerianngilaq. Issuteqqikkaluarpara aamma tuffeqarnanga. Eqqumiik qimaariassananilu. Kiisa qoorortuuaqqap makasiinaaniittut tamaasa arfinillit igissuppakka tuffeqassanangalu eqqaassannguaralu iniminit nikissanani. Aapparma isigigaa qoorortuuaqqap imassaasivia arfinilinnik immeqqippara. Aatsaat naammassisungalu aappara pilerpoq: Naak taanna? Peeruppoq. Upperinagu tungaa qiviarpara. Naak? Qupperneq 126. Tarriffissaqaranilu peqanngilaq. Tassalu uninngaviata eqqaa tamarmi ersiinnarluni. Qummullu pangaleqqaanngikkuni tarriffissaqarnani. Eqqumiik. Sanianiittorlu ujarattannguaq tassannga ukalinnguamiit mikinerulluni. Ila eqqumeeqaaq. Taava ateqqigata taanna qingartannguaq atuarlugu tappikunga qooruartannguup tungaanut ingerlaannarpugut. Qummut isua ungasinngimmat erniinnaq tikipparput, taannalu qoorortannguaq qulanngeratsigu paasilerparput kangiatungaa alanngua tungimigut aqqutigilluinnartuusoq. Taava atersaalaaginnarluta qingartaqqamiit aqqutigilerparput. Naqqanut pigattaasiit taanna qooruartaq qiteqqullugulu Narsartakkut ikaarnitsitut siutikka ittuallaqaat aasiillu nutsakka qummut noqittuusaartorsuanngorlugit maasaraartuusaalillarlungalu. Kisianni tamatumuuna sivikinneruvoq. Alannguat tungaatigut aqqutiginiagarput tikillugulu aasiit sumik ajortueruppoq. Tassalu ersiummertutut misigalunga sukkasinnaanera tamaat sukkatsivillunga aallarlunga aappara kinguninni angummanniaannalersoq malugisaraluarpara. Kisianni qaqeqqaarfipput qanillitinnagu kigaallalersaanngilanga. Qanoq aapparalunga qinngarnartigigaluarnerpunga. Kisianni piffimmi tamatumani qujanartumik aappara misigisannik oqaluttuunnaguluunniit malugitinngilara. Ukalersiakasippullu pasitsaannialeraluarmagu oqaannarpunga immaqa uunga ujaqqamut tarriinnartoq, naak nalunngikkaluarlugu ujarannguamut tassunga tarriffissaqanngitsoq. Pasitsareeramami iluanngitsumik misigisaqarlunga aappara inuusoqimmat pasitsatsikkumannginnakku. Qupperneq 127. Tatsip qaqiffigisatta tungaanut ingerlatilluta qeerrassimaartutut pissuseqartuarpunga sunalu qeerraamisaarutigalugu paasisinnaanagu. Taamaallutami tatsip qaqiffitta kuua ikaagassarput qulaaniit nuivarput. Unilluta qasuersilaariarluta assut tumanngulersimalluta aammami kissiinnarnik aallarattali iisaqaratta ammut kuup tungaanut aallarpugut aqqutiginnersiorluta. Tassami kuup tungaanut aqqullukujummat aterniarluta ujararujussuit pallilerigullu siorsuallaatigaluni suluppalussuaq tusarlugu. Sunaaffa aqissit marluk apungajassimallutigik aqqutissarpiatsinniit tingisut tupangaarama soorlu innersuarmik iisiinnartunga. Tassalu paasillugit aqissiusut nerusuummillarlungalu mimmata qoorortuaqqamik aallaariarlugit uuvilartoratsigit silat mamannguakasiit. Aapparalu misigisannik oqaluttuullugu sunaaffami malugisaqarsimanngivissoq. Kuukkut ikaariarluta tupeqarfitsinnut ateratta tikileriallaripput ningaarput tikereersimalluni aallaasaa toqqup silataanut ilisimalluni tupeq umilluarsimangaarami. Isumaliorpugut utaqqiisaa sinikkasugalugu. Kisianni aappaatigut sininnissaa aamma ilimaginatigu atuakkanimmi nassataqaratta atuarnissaaluunniit utaqqiisaarluni ilimagalugu. Aappara pilerpara nipaarsaarluinnarluni ingerlassasoq ningaarput tupassaarniassagatsigu sunaaffalumi. Nipaarsaavilluta tupeq ornikkatsigu tikillugulu toqqup umia ataatigut ujaqqamik perullugu mamilitsilluarsimaruttoraa qulaatigut ikersilaannguarlugu ittuarpara aarimmi. Kilummut nallarluni atuffasersimavoq. Allamik isumagunanngivilluni atuakkani kisiat pullavigisimagunivillugu. Qupperneq 128. Aappara isaannarsorfigeriarlugu taqqamunga allamillu nillernanga nipparassisivillugu: Shh! Asaasakkaammi illuttut ajapiitigaluni atuakkani tamaanga igipalaaginnarlugu massikkami kiinaa sumut sammigaluarnerpoq. Ila uummataa uningajannguatsiarpoq, taamaammallu iluamik illarpugut. Aqaguani isumaqatigeriarluta sisuinnaqaagut, allamillu tuttunnata aavarfigigaluarput paasigatsigu, tamarmi pinerlukuusoq, ningaarput taanna umiaaraannarmik majoqqamut ingerlaqqikkami 12-inik angisoorrajuinnarnik tuttussimavoq. Aggustillu 20-anni tikilluni najapput nukarleq inuuvia eqqorlugu nuanneqaaq.